ta siñando eigenlijk tur e konan nos ta siñando den e trainingnan. Dus ayera por ehempel nos tin un training tocante work ethic, etica laboral. Esey ke men the do it now mentality. Osea don't fall pa e work smart. Google no worde traha tampoco den un siman unda bo ta trahando cuatro ora pa pa siman. Osea dus si bo ke logra bo metanan, bo soñonan, vooral e liderazgo, osea bo mester be predictable. Bo mester ta con tin e consistency. Dus asina esaki ta con loke nan ta siñando awe. Mi nomber ta Celeste Dirks, amo bin compra pasobra mi ta interesa den nan oportunidadnan cu nan a duna, mi tabata kier a haña sa mas over di nan trabou y ki nan ta haci ki nan. Awe nos ta hunto cu Stichting Ja Ik Aruba, unda cu nos tin un grupo di Personanan ku ta interesá den kiko e merkado laboral tin i komo kompra, nos ta traha huntu ku nan pa duna e hendenan aki mas informashon i tambe oportunidat pa trabou. Ami ta formando parti di YAE Foundation Aruba pasobra mi kier expand mi horizons, siña mas di mi mes. How to be a better person ora mi bai traha y mi ta siña ayera mi a siña hopi over di work ethic. Si bo kier algo bai pe awo no wara pa mañan do it now y semper work hard. Na juni, dia sinku bintidos di juni, nos ta bai bin ku un evento pasobra Stichting Yaki Aruba ta bai hasi seis aña otro luna y ora bo ta hasi aña bo mester treat. Esei ta bira nos treat, dus yama mi 699 2242, 699 2242. Si bo ke sa mas. Pero pawe nos ta train nos hobennan pa nan por lidera, lidera nan bida y tambe lidera den otro compania ora nan yega un dia.